Sa de, sa de. Ang khe tini yo chung boro wo TUIRPC, ARJAC, duita committee chung milai ye. Chung boro wo highway road, Santipur, Pechatol gate wo chung strike khe ma phaimo. Karon chini je returnees ni 10B Bijoy Rangkhol ni record, ATTF bini chukti agreement, NLFT ni embassy bini agreement chukti je brao government je chung no chini demand rinai hing ye brao kau ri ou, chung no ri ya. Bodei karon se chung chini baidho bodei andolon chung sara Tripura strike khe ma chung baidho dhormogot ma khe. Kintu chini abo successful chung khe mai ya, chini somoi time to khe mai ya, chini arrest khe tui ha, are pho chung chini dabi chung sompurno mai ha, kintu chini hothat chini bikhubdho kintu Ranjit Debbarma kau bai bo chung somoi chini kabrong le ha. Oi sari se. Abo ye chung chini je joto gula chini pending tongmo, chini je success o, chung no chung mukto mai ha, chung khakchang joto no. Bsa ha jona tini yo kthum klái. Chini abo lama o je chini prai 300 kasa kasi, chini jodi first group o jodi o police arrest khe tui phai khe, second step, three step khe khemo chini abo, jokhon ong ha chini high level rao je Agartala, Khowai, Sabroom je brao route strike khenai rao, brao withdraw ri thanngmo ye chung government chung no security la ha, nrao ni je organization, nrao ni NGO ni, nrao ni demand sompurno chung bon khe no, nrao highway route open ri di hing ye hingbo se chung achouh ya thanng ou. Koita nching koita jora kasomi? Chung 7ta nching yo je phai ha, 7ta nching yo phai ha, 6:30, 8ta khe brao Tripura CM Biplab Kumar bung order ri ha, Chief Secretary bung order ri ha. 9:20. Abo skang se. Ang khe dabi khe bsa ha kha? 12ta dabi. 13ta, 13ta. Khakchang ha, nang report rimo ni baoh panda wo, nang TUIRPC ong ye, joto no khakchang wo yaphaih phi ou.